biyaya nanus ken naasi paangag luksaw ken natangsi di ka babalin na sana nalas nalagang ang pungtuino na imo awan imimpan na sakit tinakan dakasan na pagragsakan pagragsakan na di kinapudno tinlawagan na itibiyag tayo iyayat itured na amin iyayat san ana basindayan saan na pagragsakan di kinakilo makipagrago iti kinapudno makipagrago iti kinapudno iyayat iturad na amin iyayat san ana patindayan saan na pagragsakan di kinakilo makipagrago iti kinapudno katatayat ni Kristo kadatayo katatayat ni Kristo kadatayo